Oh, hi everyone. First of all, I'd like to apologize for my viewer who doesn't speak Bahasa Indonesia. This video I'll make it in Indonesian language because there is a request from one of the viewer about one of the song that I've posted back in September last year. So somebody asked me to make the tap of this song. So my apologies. I'm gonna continue this tutorial in Bahasa. But if you're interested in this song, you know, just let me know. Put it in your comments. I can make another tutorial in English if you want to. Okay, teman-teman, ini ada permintaan untuk lagu Dewa, ya, Cinta Akan Membawamu Kembali. Jadi saya akan coba bikin tutorialnya. Saya nggak bisa kasih tap gitarnya karena saya nggak punya softwarenya untuk bikin tapnya itu, dan juga belum ada waktu untuk bikin seperti itu. Jadi saya bikin video ini aja. Jadi saya runut aja chordnya, dan juga saya juga chordnya nggak semuanya tahu, dan saya nggak mengklaim bahwa ini semua benar. Ya, saya cuma dengar lagunya, kemudian beberapa kali akhirnya saya temukan chordnya yang menurut saya pas gitu ya. Jadi ini ada tiga bagian. Jadi ada intronya, kemudian ada tema 1 dan tema 2. Ya, jadi intronya kita main di A ya. Nona bisa lihat jari saya, tangan saya. Jadi sebetulnya ini melodi sama chord ya, jadi digabung. Tuh, ini 1 2 3 4 5 7 ya. So itu. Kemudian chordnya A. Jadi kasih melodinya. Ya, petikannya ya. Jangan kasih string yang ke-6 ya. Kemudian ambil melodinya. So. Kemudian melodinya. Nah, ini C sharp minor 7 ya. Ini harusnya segini. Terus ini C sharp minor 7. Kemudian karena saya mau ambil melodinya, itu melodinya. Kemudian jadi kemudian saya angkat jadi 7 C sharp minor 7. Ini aslinya kalau nggak salah di piano ya, di keyboard. Jadi ini saya cuma transform ke gitar. Oke, okay, jadi melodinya gitu. Kemudian dimasukin chordnya jadinya. Kemudian A, tapi saya ambil melodi di sini. C sharp minor again, kemudian F sharp minor, ya, so itu intronya, jadi ya. Lagunya, tema pertamanya dimulai dengan A. Jadi A, A, D, D, B.
B, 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 B mayor. Bisa di sini atau mau di sini juga boleh. Sama aja ya. Nah, petikannya. B mayor, C sharp, minor 7. Nah, ini B sebetulnya, B mayor tapi kasih bassnya di D sharp, ya? Ini E, saya cuma main di atas, A lagi. B mayor tapi D sharp bassnya bisa juga sini A B D C sharp minor A lagi pertamanya ya, jadi usah ulang lagi ya. Saya nggak hafal kata-katanya, bisa lihat sendiri kata-katanya. B, C sharp minor 7. Ini aja nih. Ini B. Cuma saya mainnya di sini. Kita main di atas suaranya bisa lebih enak gitu daripada main di bawah ya. Itu triknya ya. Gak apa-apa, main chord dasar dulu tapi nanti kalau udah lebih sering latihan kita main di atas. Suara gitarnya beda ya, efeknya beda ya. Tema keduanya cintakan balik lagi membawamu balik C sharp minor 7 itu kalau mau ambil kembangnya ya. bisa juga gitu aja ya, itu kalau mau main simple. Kalau mau ditambahin cuma kembangnya aja. Kembali di diri. Kemudian F sharp minor 7. Kembali rindu. Nah, kembali rindu. Ini E. Tapi bassnya di G sharp. Kemudian maju aja dua fret. Ini sebetulnya F sharp, kemudian bassnya di A sharp, balik ke G sharp mayor, ya. Itu tema keduanya. Fret keempat, ini E, ini E sebetulnya, ditambah jadi cuma bassnya di G sharp ya, G sharp dua, G sharp, ya cuma tiga itu aja jadi intro, tema satu, tema dua, lalu balik ke intro.
Again, sorry. Balik lagi tema 1 A. Tiba saat mengerti jadi anak hati A B C sharp minor 7 ini again B tapi di sharp D sharp di bassnya A kata yang ada B C sharp minor 7 minor, baik kembangin, A lagi, kembali di sini, C sharp minor 7, F sharp minor 7, kembali di A, pakai bassnya di G sharp, F sharp, oke, okay. Udah tiga itu, ya. Mudah-mudahan nangkep ya, jadi saya ulang lagi tanpa ini ya, tanpa apa, tanpa interupsi ya. Oke, teman-teman, mudah-mudahan bisa nangkep ya. Alright.